Taoh bo nrao nai ye tongmo khe, matang se bo khe Horsing para sei. Miya wo Bru displaced camp rao no ro Anando Bazar CCRF pho toing ya hing ye interview lamo nta tei wo tini yo brao bai malai ni hing ye ang phai ye tong ou, brao bai malai ye ang kauma salai nai. Nrao joto no ang video phnuh nai, nrao nai ye tong di. Bo taoh ang phaisa tongmo khe Anandon ching. Apo jana Anandon hingmo. Abo jana haphung khe Anandon ching sei. Betha leing ha bo hala betha kchu lama kasa mi. Bo no nai tongmo khe Anando. A jana ching sei, jana ching yo kasama phaimo bo par tuisa phai ye. Jang bo jana ma kasa bim sei. Betha hala kchu sei jang bo par kasa nang ra nai skou. Souh ya khou. Taoh ang phai tong ou. Ang par ha nrao no video phnuh nai, tma ni karon wo brao le ro wo bru kching bru. Bahai thanng ha bai mthoi thanng ha wo. Thalai ye, hamlai ye, chung joto maya chálai ye tongnaima zaga wo. Tui mchu phi ya ye. Brao le ro wo nching yo tma le. Tui mai ya hing ye brao le bar bar bo no saphi ye ma tong. Tini abo ni kautma no detail khe, clear khe sa ye khnalai ya naima ba panda wo ang tini ro phai ye tong ou. Betha bo khe Horsing para, Borsora se. Jang bo nrao naikhlai nai di bo khe. Abo pho, Borsora para hingmo se. Horsing no bo pho betha hala kchu se. Bo jang Anandon ching par phaikhlai ye jang pho tuisa dup ongkhaoh ye. Jang bo tuisa jana ma kasa bim se. Hui. Leingmo rao le kom poto ya khou. Taoh ang no wo kasuh phai nai ha. Ro ni houhgra rao bai ang malai nai, interview pho no lanai, brao no kau kaham khe ang sung ni hing ye phaijam sei. Acha, chung joto nuhpai ye tong ou, bo miya roibar, miya khi roibar. Nougkha sa 20 February tal bosi sasi ni bosi 22ma wo je Horsing para nching yo nrao social media wo viral khemo chung joto sipai ha. Are ong mi abo, nrao YBA unit di khe ye je nrao kau samo. Nrao le, YBA rao no le, Central YBA rao no le, information ri ye nrao le khe phim de, ong ya khe information ri ya man ba pan, ri ya ye, siri ya ye nrao le khe phim de. YBA rao no ang thaiha thai ni sa ni choungmo khe, YBA rao no information pho no ang rimai yang thanng ha. Khe, je para ni unit president ongmo dei sanai hing ye ongmo bai no, YBA rao no president no pho ang information rimo kroi bai no, bo no, roibar ni sarui yo khe bo no no ma sa ha. Are bo ye YBA president rao no ang information rimai ya ongmo ni bo ye, nrao joto no, YBA rao ni sahka wo ang khoma saing ja ou. Acha, khe ro Anando CCRF wo resettlement khe naima ni kautma wo nrao ro Horsing para ni lugo proja ong ye, nrao roibar wo je press meet khe thanngmo chung joto sipai ye nuhpai ye tong ou. Ong ba panda wo nrao press meet khemo ni ortho tma ni karon wo nrao le ma khe mi, abo no sisa sa ye khna ra di. Khe bari khakchang ou joto no, aini khlummo yaphaih no ang taoh wo je chung press meet ma khemo ni kauthai thainoi no joto no sa ye khnari nai. Chung press meet ma khemo ni kau khe bo sei. Yaphang phuh wo ro chini Anando Bazar sector wo, chung je bo chini takhu Bru bungso brao no ro tuinai hing phuh wo, yaphang phuh wo chini Horsing ching yo pho zaga klái ou hing ya khe, hing khe para kho ni brouh bai, ang khe chung joto chounglai ya, ada bo poi ou, ada bo poi ya, ong tongnaima ni bsero. Je pho brao no pho brao khui poi phi sni, ro bo dur dur, ro bo dur dur. Are hing ye, bkha ri ye, khaja yachaoh ye para kho ni brouh bai pho no, samha moya sa yag ye, je pho ri na hing ye, chung le hing tongnai rao sei. Abo dei kheno, taoh wo jora wo, bo laithanai roibar ni skang wo, chung maha pho chini thing yo kau baihkhouh ya, rinai ri ya hingmo pho. Bo se, bo roibar wo khe taingphuh wo ro lekha wo pore khouh ye thanngmo, klabroi klabama phai ye, jang Ando Sagar bo zaga ri phi ya ong thanng khe, ang khe jang Gangsora bo mai ya ong phi thanng nang khe, ro no Horsing para khoha le, zaga pho no kai ya ong nai. Ang khe je bo dol ongmo tei yo ni boundary baih ye chung tang thanngphi nang pho, boro wo, nang nrao khoti puron saing pho mai ya ong nai. Ang ya ming khe boro ni bsing yo nrao bahcha ye kau saruhmo tong ming khe, bo zaga no nrao mthaoh ruh mai ou. Are hing ye saphaimo ni karon no, bobisot ro chini generation no bodei khe hing khe chung pho bro tongphi sni, chung pho maya no ong ou, khatungsung no nuh ou. Hingphi pho je yaphang phuh wo location khemo, abo zaga ni bar, phathar wo tere zaga lathaoh mi phinang mi khe chung pho bro tongphi sni hingmo mani kau no tui ye se tini yo chung bo lai thanngnai Roibar sakholma wo chung press meet ma khemo le bo ni kau se chung le, taoh wo hing khe aboro bai no purbe yaphang phuh wo buya ong ye, haya ong ye, samaha chung bahlai tolai khe ye, kma khe phi mai sni tui sna hingmo mani kau no tui ye, tini yo chung salai tongnai joto rao pho no, taoh wo khe brao ni kau, brao yisa phaimo bai khe no hurcha ye ong thanng ha, arpho taoh pho, chung le bo brao no tuimai ya hingnai rao le ong ya, aini saoh gothe wo le. Chakhe question ta keha ma khe bo se, judi se taoh wo Anando CCRF wo Bru resettlement khe naima ba panda wo te je Tripura government location choice khe ye rimo, abo location ni sam sam no tongnai rao, Anando Sagar ni phung thou, akhe abo, Gangsora ni phung thou, abo location ni jana jana lok ting ye tongnai rao, brao se judi riming sing khe, nrao Horsingpara ha rao le, abo, zaga le nrao le rimai nai de? Abo ma, tai phuh wo je sa thanngmo, chung para khongha chouh ong ya ong mi khe le abo le chung le skang wo pho no, bo ni khe tui ye khaja ya chouh ye bahlai ye sa tongnai rao khe chung le boi ou. Zaga le ri nai le boi ou ne? Khe Horsingpara ni lugo proja takhumkhu rao le Anando CCRF wo Bru resettlement khe nai moma le objection kroi boi ou. Bo se brao samo ni ortho khe bo sei, Anando CCRF wo resettlement khe nai maimo zaga wo Anando Sagar ni brouh pho no sisa ri phi nai, abo Thailipara ni brouh pho no zaga sisa ri phi nai. Judi se brao ri ya ong nang sing khe, chung pho chung mang bai le phaing paisao ya zaga steh hangmo ntate wo hing ye brao le samo kau sei.